stolnicy, zostawiam bez szalu książki, noszę w stolnicze oszczędności aż brzyszczę. Przecież jestem już pierwsza, niemalu. Hej, radością oczy błyszczą i szczęśliwe mamy miny, bo z przedszkola do pierwszej klasy dzisiaj wszyscy przychodzimy. Nie żałujemy lata, to do szkoły raźno idziemy. Mamy plecak w dziurkę szyty, książki, piórnik, kredki, farby. Jaki ciężki, sprawdźcie sami. I do tego worek nowego z nią wkraczał do mej szkoły. Lenistwo, nudę i niechęć przed progiem niech każdy zostawi, bo nie zabawka, lecz książka teraz cię będzie bawić. Tu każdy swą biedę zbogacza, czeka cię więc i praca. Po raz pierwszy szliśmy do szkoły, pożegnaliśmy zabawki przedszkola. Czy jest wśród nas może ktoś taki, co w przedszkolu pozostać by wolał? A w szkole na nas czeka rzecz nowa, obowiązek, coraz mniej zabawek, coraz więcej książek. I choć może trudniejsze będą lata, otworzy nam się wielka, ciekawa księga świata. Wszystko liczyć bardzo szybko. Raz, dwa, trzy. U
Uczymy się pisać literki i nie są to wcale zygzaki. Potrafimy już pięknie napisać najmniejszy wyraz. A jaki? Obudziłam się dzisiaj przed świtem. Patrzę, a pod moim balkonem... Tu emitera, tu aitera, a kilka i te słowo zawiera. Słowo serdeczne odganie same. Przeczytaj. Powtórz. Tak samo pięknie już potrafimy literę te zapisać. Połączmy więc teraz w rządek te znaki. Powstał nam wyraz, a jaki? Tata! Z mamą i tatą przez cały rok szkolny z pewnością przejdziemy wytrwale. I choć nas pracy czeka niemało, to nie martwimy się, ale... Do tego pomagać cierpliwie nam będzie kochana pani zawsze i wszędzie. Obudziłam się dzisiaj przed świtem. Patrzę, a pod moim balkonem stoi ogonek złożony z następujących liter. Każdy wie, wy uważa, że powinno stać przed E, by bez przerwy kogoś bierzta, czy się ciska, pan tu nie stał. I z J zgodzić się nie mogą. K kopnęło w kostkę kogoś, łyma łokcie, więc się pcha, żeby wepchnąć się przed A. My tarmosimy za ramię, ty się ze mną miejscem zamie. O, obraża się na wszystkich, że mu włażą na odcisk. By pilnować z porządku, ry namawia do rozsądku, ty się skarży. Ja się boję, że mi zajmą miejsce moje. Te nie może złapać tu, w, chce wepchnąć się przed u, z. Osuwa się zandlone, a D drze się pod balkonem. Całą noc już tu stoimy, nie możemy dłużej stać. Do nauki też się brać, za miesiąc albo dwa jest rozrzutni z każdą z nas. My się szkoły nie boimy, choć i praca czeka nas. Śmiało do niej dziś wkroczymy, bo nauki nadszedł czas. Nauczymy się literek, potem czytać, pisać też. I będziemy mogli sami już przeczytać, czy napisać każdy wiersz. Każdy uczeń zawsze do szkoły, z chęcią nie chodzić chce. Wśród zajęć szkolny, pogony wysoki, niechaj się dowi, że... Wielka, szeroka jest ziemia, oceany, jeziora głębokie, przestrzenie idealnie przebyta, że trudno ogarnąć ją wzrokiem. A do tych lądów dalekich droga się wije jak wstążka. Każdy pójść może tym szlakiem, drogowskaz nazywa się książka. Mam dopiero 7 lat i jestem jeszcze mała. Gdy dorosnę tak jak brat, kraj nasz poznam cały. Poznam kiedyś morski brzeg, okrętem popłynę.
poznam Wisły naszej bieg, miasta czynię słynne. I Warszawę, którą znam z pieśni opowiadań, gdy dorosnę poznam sam, kiedyś tam pojadę.